tere päevast , head matemaatikasõbrad . mina olen Allar Veilma ja täna räägin teile sellest , kuidas lahendada lihtsamaid kombinatoorika ülesandeid . Need ülesanded on väikeseks ettevalmistuseks siis tõenäosusteooria ülesannete lahendamiseks . ja hakkame siis vaatama esimest ülesannet või esimest küsimust . 10 poissi ootavad arsti kabineti ukse taga süsti saamist . Ja siis küsitakse , et mitmel erineval viisil võivad nad siis arsti juurde minna . no kahtlemata me eeldame , et nad lähevad ühekaupa . ja nad peavad ootama , kuni härrasmees sealt eest ära läheb . nii et 10 poissi ja erinevad järjekorrad . üks võimalus on ju see , et nad lähevad täpselt nii , nagu nad siin ukse taga praegu on . näete , esimesena läheb siis see naeratav poiss ja ülejäänud naeratavad poisid lähevad natuke hiljem , nii et esimene , teine , kolmas , neljas , viies , kuues ja nii edasi . aga loomulikult see pole ainuke võimalus . võib-olla näete hoopis see teine poiss trügib ette või kolmas või hoopis kõik need 9 tükki siin kardavad ja läheb hoopis näete see rohelise näoga mehike . nii et variante on hästi palju ja kõiki neid ükshaaval läbi sõeluda on ilmselt meil lootusetu üritus . et kuidas me saame siis kõik võimalikud järjestused kirja panna . ja selleks on hästi lihtne valem . kõik võimalikud ümberjärjestused , juhul kui meil on n elementi , saadakse nii , et arvutatakse n-i faktoriaal . jah , nii et see hüüumärk ei tähenda mitte seda , et seda arvu peab hirmsalt kõva häälega ütlema , vaid võtame korrutise . kui meil on 10 inimest , siis järelikult me korrutame 1, 2, 3 kuni 10-ni ja leiame selle korrutise . kui meil on 2 inimest , no see on lihtsam , siis tuleb 1 ja 2 korrutada , saame 2 erinevat järjekorda , nii tõepoolest on . kui on 1 inimene , siis 1 faktoriaal võrdub 1-ga , seal ei olegi mingit järjekorda , ja 0 faktoriaal loetakse ka võrdseks siis 1-ga . nii , ja kui me selle arvutamise ära teeme , siis me saame , et erinevaid võimalikke järjekordi on 3,628,800. nii et loomulikult praktikas , eks ole , või elus siis neid järjekordi läbi mängida on suhteliselt lootusetu juhtum . nii et kõikvõimalike ümberjärjestuste hulk . nii et vähemalt 2 inimest peavad oma järjekorra siis ära vahetama . vaatame siis järgmist küsimust . meil on üks noormees , kelle nimi on Rait ja tal on tähekaardid . Rait on kirjaoskamatu või on tal siis lihtsalt ealised iseärasused sellised , et ta veel ei oska lugeda . ja tal on siis sellised tähekaardid , mille peale on siis trükitud R , A , I ja T . ja Rait hakkab nüüd neid kaarte laduma üksteise kõrvale ja meil tekib siis küsimus , et mitu erinevat nime , oletame , et tegemist on nimedega , mitu erinevat nime on võimalik nendest neljast tähest siis moodustada , kui need tähed pannakse täiesti suvalises järjekorras . ja ärge nüüd öelge , et eesti keeles selliseid või eesti lastele selliseid nimesid pole olemas . Me ei räägi eesti lastest , me räägime üldse . nii et nimi võib olla siis ükskõik missugune , ei riku see nimi meest ega naist . nii et mitu erinevat nime me võime siis nendest tähtedest teha ? no kui te nüüd natuke mõtlesite siin selle poiste ülesande peale , siis te saate kohe aru , et erinevaid nimesid saab teha ju 1 × 2 × 3 × 4 ehk siis 24 . nii et 24 erinevat nime . hakkame näiteks R tähega pihta . näete , Rait , Raiti , Riiat , Rita , Rtai , Rtia . no on ikka nimed , eks ole , aga küll leidub ka mõni lapsevanem , kes sellise nimega oma lapsele paneb , pole hullu . mõni nimi ju täitsa normaalne . nüüd võtame esimeseks täheks A ja me saame jällegi 6 nime . I tähega , Itra no ja nii edasi , saame jälle 6 nime ja Trai , no jällegi 6 nime , nii et kokku näete , tuleb meil siis 24 erinevat nime  ma loodan , et see selgitus oli kõigile arusaadav . ja kui ei olnud , siis
pange see video algusest peale ja vaadake siis uuesti seda süstimise küsimust ja vaatame siis seda nimedega küsimust lihtsalt siis korra veel uuesti. Klassis on 10 poissi ja nüüd nende hulgast valitakse juhuslikult kaks noormeest siis, kes lähevad auto peale siis vana paberit laadima. Mitu paari saab nendes 10 poisis siis moodustada? Ehk kes on need kaks poissi, kes lähevad siis laadima, kui palju meil on erinevaid võimalusi? No ma saan aru, et kui seda tööd tehakse tunni ajal, siis tahavad ju kõik minna. Aga ainult kaks õnnelikku saavad. Vot nii näete, siin on 5 tükki ja siin ka 5, kokku 10. Nüüd keegi küsib, et miks nad on siniste nägudega. Noh, külm on selle pärast. Ja teistel on jälle palav, jah? Aga see pole praegu tähtis. No vaatame näiteks, kuidas me need paare saame moodustada. Näete, üks paar, teine paar, kolmas, neljas, viies, jah? Siit saame 6, siit saame 7, siit saame 8, siit saame 9. No rohkem edasi niimoodi lugema ei hakka, sest et kusagil kipub sassi minema. Ja vaadake, siit tulevad ka ju paarid, eks ole, näete. Need kõrvuti olevad ja moodustavad ka oma vette veel paari. Nii et neid paare tuleb ikka hästi palju. Ja kui meil on nüüd vaja mingisugusest hulgast, no praegusel juhul 10 noormest, valida välja suvaliselt mingisugune osahulk, kahest noormest koosnev osahulk, siis sellisel juhul ei ole meil rohkem võimalusi, kui arvutada kombinatsioonid, n elementist m-i kaupa. Praegusel juhul n-iks on 10 ja m on 2. Kombinatsioonid 10-st 2 kaupa. Tuleb võtta siis 10 faktoriaal ja jagada. Kõigepealt siis 2 faktoriaaliga ja siis jagame veel 10 miinus 2 on 8 faktoriaaliga. Need faktoriaalide saate oma kalkulaatori pealt arvutada ja ka kombinatsioone saate kalkulaatori peal arvutada. Kui te nüüd oma kalkulaatorit vaatate hästi olega, siis seal on olemas selline klahv nagu NCR. Nii et katsetage, eks ole, vaadake, et kas saate hakkama. Ja kui me võtame nüüd 10-st 2 kaupa, siis me saame 45 erinevat paari. Nii et ega need paare nüüd nii väga palju siis tegelikult ei olegi. Oleks saanud ka sõrmede peal üles lugeda, aga on seda siis tarvis. Nii. Võtame järgmise küsimuse. Meil on kaus, kus on 5 punast ja 3 kollast õuna. Ja nüüd, esimene küsimus. Mitu võimalust on kahe õuna võtmiseks? Nii et näete, 5 punast, 3 kollast õuna. Me võtame 2 õuna. Õunu on kokku 8. Võtame 2. Täiesti suvaliselt, jah. Ei ole mingisuguseid eelistusi, võtame 2 õuna. Näete. Kombinatsioonide arv 8-st 2 kaupa. Ja kui te selle välja arvutate, siis saate 28. Nii et kindlasti kontrollige need arvutused üle, sest võib-olla siin on kuskil mingisugune kala nii öelda, et see arv ei ole selline. Siis loomulikult on avastamisrõõm väga suur ja ütlete, et oi, oi, näete, et seal oli selline arv, aga tegelikult on hoopis teissugune. Nii et siia on pandud kirja 28. Mitu võimalust on nüüd 6 õuna võtmiseks? Meil on endiselt kaus, meil on 5 punast ja 3 kollast õuna, kokku on endiselt siis 8 õuna ja me võtame siit 6. Arvutame siis kombinatsioonid ilmselt siis 8-st 6 kaupa. Ja näete, tuleb jälle 28. Nii et polnudki vahet, kas ma võtan siis 2 õuna või võtan 6 õuna, siis need valikuvariante on täpselt sama palju. Nii, aga nüüd läheb asi keerulisemaks, sest vaadake, ma võtan, näete, 3 punast ja 2 kollast. Pange tähele sõna ja, 2 kollast õuna. 3 punast ma saan valida ju 5 punase hulgast. Ja 2 kollast ma saan valida 3 kollase hulgast. Nii et 3 kollase hulgast saan valida 2. Mul on ja. Variante tuleb siis kui palju? Kõigepealt näete, võtan siis punased 5-3 kaupa. Kuna 5 punast on ja ma valin sealt meelevaldselt 3 tükki, siis ne variante mul tekib kombinatsioonid arv
viiest kolme kaupa. Kolm kollast. Kombinatsioonide arv kolmest kahe kaupa. Ma leian need kombinatsioonid ja korrutan. Ja kokku saan 30 erinevat varianti. Nii et pange tähele, selliseid küsimusi tuleb ka eksami tööülesannete puhul tihti lahendada. Aga noh, vaadake nüüd varasemat aastat eksamid ja küll te siis leiate sealt. Nii, meil on keegi Mart, kellel on 8 kaabut, 14 musta tõrvikut ja 3 valget tõrvikut. Ja rongkäigule minnes võtab ta kaasa 3 tõrvikut. Noh, hea küll, las ta siis läheb. Miks ta 3 tõrvikut kaasa võtab? Veidi arusaamatu, aga olgu peale. Vaba inimene vabal maal teeb, mis tahab. Mitu võimalust on 3 tõrviku valimiseks? Ahaa, tal on 14 musta tõrvikut ja 3 valget tõrvikut. Järelikult on tal tõrvikuid kokku 17. Nii, ja ta võtab 3 tükki kaasa. Värvi kohta pole midagi öeldud. Järelikult kombinatsioonide arv 17 kolme kaupa tuleb 680. Nii. Soovib kaasa võtta vähemalt ühe valge tõrviku. Pöörake nüüd tähelepanu sõnale vähemalt. Kuna ta võtab kaasa 3 tõrvikut ja on öeldud, et võtab kaasa vähemalt ühe valge tõrviku, siis järelikult, et valgeid tõrvikuid peab olema kas siis 1, 2 või kogunisti kõik 3. Järelikult me ei tohi nüüd neid variante nagu jätta siin kõrvale. Ja kui me hakkame nüüd siis vaatama, et kui palju on siis valiku võimalusi, siis vaadake. Kõigepealt, ta võtab kolmest ühe. Näete, kuna tal 3 valget tõrvikut on, ta võtab ühe kaasa. Sest vähe üks valge tõrvik peab tal olema. Nii, kolmest võttis ühe ja mustade hulgast võtab ta 2, sest kokku on tal siis 3. Või ta võtab kaasa 2 valget tõrvikut. Ja sel juhul peab ta võtma siis ühe musta tõrviku. Või võtab ta kaasa 3 valget tõrvikut. Ehk kõik valged tõrvikud võtab ta kaasa, aga mustade hulgast ta sel juhul loomulikult valida ei saa. Nii et kui nüüd ei saanud aru, siis jällegi vaadake algusest peale, kuidas see rida siia tekib. Ja nüüd need kombinatsioonide arvud. Palun arvutage iga üks nüüd kalkulaatoriga ise ära ja kontrollige, kas siis Mardil tekib 316 erinevat valiku võimalust. Ja viimane. Siin on jällegi 2, aga see peab olema 3 loomulikult, aga ei ole midagi. Nii, Mart ei tohi kaasa võtta üle ühe tõrviku, valge, mis on valge tõrvik, jah? Järelikult tal võib olla siis kas üks valge tõrvik või neid valged tõrvikud pole üldse. Üle ühe valge tõrviku ei tohi võtta. Pole öeldud, et ta peab valgeid võtma. On ju nii. Järelikult võib ka 0 olla. Mitmel viisil saab ta siis tõrvikud valida ja hakkame vaatama. Kõigepealt 3-st 1 ja mustade hulgast võtab ta 2. Või loobub valgetest tõrvikutest, ei võtagi neid. Ja võtab 14 mustast tõrvikust 3. Ja nüüd näete, kui me nüüd välja arvutame need kombinatsioonid, korrutame ja tulemused liidame, siis me saame kokku 637 erinevat valiku võimalust. Vot nii oli. Martin ja kaabud. Martinil on 12 kaabut, nendest 8 musta, 3 valget ja 1 oranž. Vikerkaare värviline selline ilus kaabu. Ja reisile võtab ta kaasa 4 kaabut. No, ega õigel mehel peab olema kui mitu kaabut kaasas, sest et üks kaabu ju ei saa ju kogu aeg käia ühe kaabuga. Nii, hakkame vaatama küsimusi. Mitu võimalust on 4 kaabu valimiseks? No, 12 kaabut. Valime, kuna värvide kohta pole midagi öeldud, siis me valime kõikide hulgast, nii et kombinatsioonid arv ilmselt siis tuleb võtta nüüd näete 14 või 12 nelja kaupa. 12 nelja kaupa. 495 kaabut.
Lihtne, polnud küsimust, jah. Nii, mitu võimalust on kaabude valikuks, kõik need kaabud peavad olema erinevat värvi? Aga pange nüüd tähele, ta võtab neli kaabut kaasa. Ja nüüd on ju lugu niimoodi, eks ole, et erinevat värvi. Neli erinevat värvi kaabut. Aga vaatame, tal on musta värvi kaabud, valged kaabud ja üks on oranž. Aga tal ei ole ju nelja värvi. Järelikult, see on võimatu. Me ei saagi sellist asja üldse teha. Nii et õnnetu Martin, kes ei saa siis üldse valida, nii nagu ta tahaks. Ja? Et neli kaabut erinevat värvi tal pole. No järelikult läheb supermarketisse ja ostab ühe juurde. Nii, no jälle teine number, aga alles olla. Ongi huvitav. Mitu võimalust on kaabude valikuks, kui kaks kaabut peavad olema mustad? Pange nüüd tähele. Kaks kaabud on mustad, ülejäänud kaabute kohta pole mitte midagi öeldud. Musti kaabusid on kaheksa. Nii, näete. Mustad on. Mustade hulgast võtame kaks ja ülejäänud nelja hulgast. Meil on kolm valget ja üks oranž. Ja? Nende hulgast me valime ju ka kaks, sest kokku tuleb võtta ju neli. Nii et näete. Kaheksast kaks, mustade hulgast kaks ja ülejäänud kaabude hulgast ka kaks. Leiame kombinatsioonid siis kaheksast kahe kaupa, neljast kahe kaupa ja korrutame. Saame 168 erinevat varianti. Vot need olid nüüd hästi lihtsad, sellised küsimusülesanded, nii et ülesande mõõtu need välja ei anna, aga sellised selline väike ettevalmistustöö siis tõsisemate tõenäosusteooria ülesannete lahendamiseks ja kes nüüd siis ei saanud veel kõikidest asjadest hästi aru, vaadake seda videot lihtsalt uuesti ja noh, arvutage uuesti, vaadake, võibolla saate samad tulemused, mis mina siin sain. Nii et ma soovin teile kõike head, olge terved ja kohtume juba järgmises videotunnis siis.